Panie Štefane, wy ste rodom tu z Ożdyni, tak? No nie, na zachodzie się rodził, a tu jak rodzice 58 wernuli, to gdy mają 5 roków, no i tak tu mieszkam cały czas. Aha. No. Ale to rozumiem, że koreni tu pochodzą właśnie z tak. Ożdyni i chyba z Łowiłce też, jak Tak, dobry tak, tak. pamiętam. Niania pochodzi z Ożdyni, mama pochodzi z Łowiłce i tak. I z tymi terenami ste związane. Tak, tak, no to już człowiek można powiedzieć, że tu już ponad 60 roków się mieszka w Żdyni. To można powiedzieć, że ste żdynianин. Na ciłocho. Не без причини знаходимося tu na podwórcy przed waszą chyżą, proto, że tu macie większość swoich prać. Powiedzcie nam, jak długo rizbyte, bo tak z tego, co znam, to wasze takie pierwsze próby to były już jeszcze za dzityny, tak? No tak, jak tam się korowy pasło, to tam się z derewa sobie struchało, to tamto. A po czym no już tak 20 roków to te rzeźby tu wykonują. Także no to jest takie moje hobby. Lubię to robić. A jak wychodzę, to jak wychodzę, no. Rozumію, że to głównie robicie to dla przyjemności, dla takiego spełnienia, ale też pełno można, do której rizby można w was kupić, czy zamówić. Tak, tak, oczywiście. Tak, no, jako hobby, a tam jak dasz, to tak da się sprzedać, no to taki dodatkowy dochód. No, ale przyjemnie to sprawdzać zawsze, nie? Jak jest natchnienia, no to się dasz to tam nowe wyrzeźbić. No i tak się żyje z tym swoim hobby. A powiedzcie nam, bo nie chodnyśmy widzieć tu wszystkie wasze rizby, proto, że tu macie zaprezentowane to ty największy, ale to te rizby, co tu możemy widzieć, to widzimy, że nawiązują do lemkiewskiej kultury. Widzimy tu gazdu, gazdyniu, lemkił. Jakie motywy, co w was się wskazuje? Bo podumam, że nelem to ty narodne motywy, ale sięgacie do różnych inspiracji. Tak, no to zależy wszystko, jakie tam natchnienie jest, nie? W jeden dzień tam natchnienie to tam orła, czy tam takiego psa, czy niedźwiedzia. No, jakie tam przyjdzie natchnienie, no to się rizby tam. A to te wielkie rizby, one są wyrizblone z jednego kawalcia derewa, tak? Tak, tak, oczywiście, to każda rizba nie jest sztukowana, ale z jednego pnia wyrizana pyłą, a po czym jest obrablana dołotami, żeby to harszcze wyglądało. No i tak to wygląda. A możecie nam powiedzieć, jak wygląda zaporiad taka obróbka toho dereła? Pierwsze trzeba otesaty na pełno to. No nie. No to jak się ma takiego tam klocka, no to pyłą spalinową nadaje się to kształt, po czym tam się obrabla dołotą, tam twar czy ruki, no tak, żeby to wyglądało fajnie. Ale to się pyłą, no z sokierką tam no dasz to tam wytnę sokierką, ale najwięcej pyłą się z początku taki jakby stan surowy się robi, a potem dopiero się wykańcza tam nożą, dołotą. No to sobie jak są rozmalowane to te rizby, no bo żeby to strój pokazać lemkiewski, także mi się też takie kolorowe podoba, ale ludzie nieraz takie wolą, żeby naturalne było, nie malowane, no ale to ja chciał pokazać to strój lemkiewski w tych rizbach. Tak, to kolorystyka tu ma wielkie znaczenie. No tak, bo jakby nie było w kolorie, to tak jest nawiązane, jakie kolory były używane. No i to ta farba na pewno też ma znaczenia takie, żeby zabezpieczyć to tu rizbu, żeby kuście konserwacji było dla tej. Tak, no żeby tak się nie psuło to derewo, żeby nie zgniło, no bo to też jak tak jest naturalnie, niezapuszczane, no to ono by długo nie wytrzymało, to tam paru roków i rizba by zgniła. No ale staram się też chować, żeby kuspić daszał, taki schowaty, a szczególnie zima, bo to warunki różne są, i lije, i kury,
i moroz, to jest na rzeźbu jest bardzo niedobre. No i to staram się, jak to też pomalowane, no to tam woda tak nie napyła to chodę do dereła. A czym jeszcze zabezpieczacie swoje izby? No ci wiem, duże zapuszcza taką ropą ziemną, nie oczyszczaną, ale taka naturalna ropa, jak z ziemi wychodzi, to jest dobry konserwator ciż. No to tym jem duże ci zapuszczał. Ale to trzeba powtarzać też to jakiś czas, No tak? raz, przynajmniej raz w roці trzeba to odnowić, no bo to jednak woda wypołocze to tam i po czym się różne szkodniki i mają i to, a tak jak zapusty, to będzie dobrze to tylko. W jakim derewi najczęstsze izby te? Bo każde dereło ma swoją, powiedzmy, mic, No która tak. jest bardzo No do roboty, do tak, izby. tak, no, ja w zasadzie rzeźbiu, jakie mam dostępne dereło, najlepsze do rzeźbienia jest lipa, a nas także nie daje lipy za duże, to z sosny duże rzeźblene jest, z brzozy ci się dobry rzeźby, bo to ciż podziemny takie jak lipa kus, ale duże z sosny mam, na przykład to tylemki z osmereka są wyrzeźbleny. Do obróbki najlepsza lipa jest, ale nas mało tej lipy. I, No, jak sichate też do innych. No jak się namienia, no z ich las toho dereła, no jak sam raz duże z sosny, no bo tam mamy kawałek z lisa swojego sosnowego, no to duże z sosny ci się rzeźblenych. No to tylemkę to jak sam raz z osmereka, no bo taki był pisuszeny kus suchar, no to tak tu nawet jest dołotą neobrablane, ale tu twary i ruky kus, no bo to się takie dereło, ono się źli robi, No tak. żeby wychodzić tak dołotami. No właśnie, ale dereło to znamy, ono musi być jakie? Musi być na pewno wysuszone, żeby nie toczyło tej żyły ci tiż, tak? No tak, bo sosna ma duże sobie żywicy i czasami to ta żywica wychodzi na wercha. To najlepsze, no takie derewo sorowe nie można zamalować, bo ono by po prostu zgniło. To najlepsze zapustyć go, tam pobudę paru 2-3 roki, po czym można by było już farbu na to dodać. Bo no nie każde derewo tak sosnowe wypuszczać żywicą, ale duże wypuszczać ciż. Де można widzieć te wasze izby, bo z tego, co znam, to nie organizujecie wystaw. Czy jakby dach to chciał widzieć wasze izby, to jak może się z nimi zapoznać? No ja tak, no raczej ja tak nie chcę być znany za duże aż, no ale tam na Facebooka ciż duże mam konto na Facebooku założone, można zobaczyć te moje zdjęcia, tam duże jest moich rzeźb, bo jak raz to zrobię, no to zdjęcie zrobię, rzeźbu jak wykonam i tam daję, no to tam smotrę sobie ludzie, kto chce posmotrić, no to sobie można posmotrić tam na Facebooku, a tak ogólnie ja tam żadnych wystaw nie robił. To tam ludzie tam to tak kupił, że ku rzeźbu, no to tam desy, ona jest tam, świeci. Świeci. No, To trzeba po świeci no hledać. właśnie, po Polsce, tam po zagranicy ciż, choć to tam od mnie brał, także choć już nawet nie pamiętam desu do tej rzeźby, także po świeci są. To jak to te izby tak po świeci się rozeszły, to też ciężko ich na pewno porachłaty, kiedy człowiek nie zaczął rachłaty na No początku. tak, no kus tych rzeźb, to ja już tak wiem robił, no to jakby tu, A znacie tak pomirkułaty kilku? no trudno powiedzieć, ale bardzo dużo im robił tych rzeźb, szczególnie takich tych wielkich do ogrodu. No to jakby tu ich poskładam, no to nie znam, czy by takie tu przejście było w ogóle, tak tych rzeźb było. Bardzo duże było rzeźb, duże takich wielkich właśnie robił. Małych ciżej mał tych rzeźb, no ale to tu, to tam, to znajomym, to tam dach to przyszł obcy, no to spodobało się, no to mu tam prodał za parę groszy, no i tak, no i po świcie się rozeszło to wszystko, ale bardzo dużym robił tych rzeźb. Dopiero może jakoś mniejsze, no bo to i jednak to wymaga pracy fizycznej, takiej dziś no nie jest lekkie. A już i zdrowia szwankuje czasami, bo jak to jest w tym wieku, no różnie Trzeba jest. maty sył, zdrawia. Trzeba waty, bo to
Jednak tą pyłą to ci trzeba i uważати, bo to niebezpieczne jest to wyryzowania, bo i pyła i oddate może i różni. No ale jak natchnienie przychodzi, to się bere, czasami się wyryzuje, no. A máte tak časom, že začnete jakąś rізьбу, a потім не máte sercia jakoś do rізьбління, máte гірший день, наприклад, і є так, że czasem не можете jakoś się zobrać, żeby вернути do jakiejś rізьби? No może tak w tych małych rizbach to tak czasami się trafiało, ale w tych wielkich to raczej jak bym zaczął to tu rizbu, to raczej się już mi staram jej skończyć, żeby już ona była tak wyglądała, jak powinna wyglądać. Z małych tak, no z małych czasami się mi tam przytrafiało, że zaleszyłem i tak zostało, potem ciężko się ziaty do tego i tak zostało to też. Z tych wielkich raczej nie. Raczej wszystko im zawsze wykińczył do końca. To tak gołownie was, to tak może oczyvidno wkażemy szybko na filmie, że to sme hodny wkazati tu, ale na pewno są motywy narodne, lemkijskie, są motywy związane z rіздвяними światami, mamy wertep, są motywy właśnie bardzo duże przyrody, medwid, oreł, pes. No nawet Także... kochut tam jest wyrzeźbiony. Tak, kochut. Wy się inspirujecie czym, czy po prostu to wam przyjdzie do duszy? Tak? Po prostu jakie tam dostaną natchnienie, tam mi się zapodoba to albo to i po prostu wykonuję to. I nie tak, żebym tam myślał czy tamto, ale jaka tam mi dumka przyjdzie. No. A pozeracie na innych artystów? Смотрю na ich rzeźby tam, ale nikole się nie inspirują ich tym wykonaniom, bo po prostu ja mam swój styl i nie naśladuję nikogo. No, to już jest mój styl i ja bym chciał naśladować, to ta ryzba mi nie wyjdzie, bo to jednak jest, każdy ma swój styl. Każdy ma swój styl. Czy trafiało się wam, że na przykład robiliście jednaką rizbu, jakieś kopiu, komuś się spodobało, powiedział, o chciałbym, nie znam, na przykład takiego lemka, albo takiego Żyda, jak tu ujedymy. No. Czy maliście tak wydżu, że jest duży na przykład morimuch, tu w was postawionych, to jest jakby takie, że to można powtórzyć, ale czy ste powtarzali jakieś rizby, tak, na przykład na czyjeś życzenie? Raczej nie, bo to też tam wyrizbyłem. No to jak to się tam komuś się podobało, no to ale raczej nie za mało, żeby mu powtórzyć tu rizbu, zawsze inczu. No rizbu ciż powtórzyć, no może by powtórzy, ale na pewno nie taką samą zrobię, tylko z inczu. Tak, jednaku nie da się, No, bo to... nie da, nie, bo to nie produkcja nie jest taśmowa produkcja, także tak, to się tak, nie tak. da w ten sposób. Panie Stefanie, kraśnie dziękuję. Jeszcze mam nadzieję, że za chwilkę nas oprowadzite i wkażete nam swojej praci. Czego można wam życzyć? Na pewno to jest siły i zdrowia, o których sme No pierwsze i natchnienia. Tak. A natchnienie to czasami jest tak, że jest dobre natchnienie, a czasami jest pereści taki dość długi i trudno, żeby to przyszło. No ale toho roku nawet dość takie mam natchnienie, to ty bym tu poodnawiał, dasz to tam nowym zrobił. Tak, a zdrowie najważniejsze. Tak, to życzymy wam, daj Boże, wam mocnego zdrowia, siły i toho, tych dumok, żeby się zechciło. Dziękuję bardzo serdecznie i zapraszam chętnych do objeżdżenia moich rizb. Tak, zapraszamy niedaleko wjazdu na Watrołysko do pana Stefana Czuchty. No, ja nie jestem taki może znany, bo tam ja nie lubię się tam chwalić. No tak lubię kochyrzy maty, takie okusy jak skansen, można powiedzieć, tu jest kochyrzy. Kto chce, to chętny, to się może objeżdżać moje rizby. I zapraszam serdecznie. Tak, i można pana Stefana znajти na Facebooku i najlepsze się kontaktować pierwsze zakla się przyjdę poobzerati, to najlepsze się z panem Stefanem dochwaryty. Tak. Panie Stefanie, bardzo kraśnie dziękujemy, że mogliśmy tu... Dziękuję za rozmowę, życzę wszystkiego dobrego, zdrowia. Dziękujemy i zdrowimy wszystkich obzeraczył Lemko TV.